viimasest suuremast infopäevast on üksjagu aega möödas ja seetõttu on teemasi kuhjunud, et ma ei ole edev. ja mitte seetõttu ei pea te mind siin nii palju nägema. Ma parema meelega oleks kusagil harjakapis. Aga jah, et krüpteerimine. Mis probleemi me lahendame? Krüpteeritud konteiner täna CDOC on üles ehitatud niimoodi, et lisaks krüpteeritud ehk salastatud sisule pannakse sinna faili kaasa ka dekrüpteerimiseks vajalik võti, mis on omakorda krüpteeritud siis saaja avaliku võtmega. Niimoodi, et teie, kui te olete selle krüpteeritud andmefaili saaja, saate oma salajase võtmega kõigepealt lahti krüpteerida kaasa pandud dekrüpteerimisvõtme ja siis sellega saate kätte siis salastatud andmed. Kindlasti tekib kohe küsimus, et aga milleks seda asja on vaja nii keeruliseks ajada, miks mitte kohe salastada avalikule võtmele, saaja avalikule võtmele. Peamine põhjus on see, et dekrüpteerimiseks vajalikud andmed tuleb laadida ID-kaarti. ID-kaardis on mälu piiratud. Tema jaks on nõrguke ja inimesed tahavad salastada ikka väga pirakaid asju. Põhimõtteliselt mida iganes. Kassipildid, käädid, kämmid, videofailid, helifailid, kõik sobib. Mingil hetkel lihtsalt saab ka arvutilaks otsa ja läheb siis kaua aega. Nüüd, nagu on ka ennem tõdetud, maailma turvamaastik on muutunud. Tahame seda või mitte. Kogu CDOC on loodud peamiselt transpordi krüptograafiaks. See tähendab seda, et on mõeldud lihtsalt andmete turvaliseks ühest kohast teise toimetamiseks ja mitte nende pikaajaliseks säilitamiseks, nagu inimesed loomulikult seda teevad. Sest et esiteks nii on mugav ja teiseks see lahendus on olemas ja miks mitte. Samas selline pikaajaline säilitamine ei arvesta tihti asutuste või firmade turvapoliitikaid, juhul kui need on olemas. Ja samas on ka asutustel neid keeruline kehtestada läbi sellise lahenduse, kui saadavad inimesed omavahel salastatud andmeid. Ning on ka olnud probleeme, kus eraisikule saadetud materjal võib osutuda mingil põhjusel kättesaadamatuks. Läheb ID-kaart katki, inimene lahkub töölt tüliga, ei ole nõus enam koostööd tegema ja muud sellised põhjused. Ning täna on siiski piiratud see krüpteerimine üsnagi palju ID-kaardi krüptoalgoritmidega ja me samuti peame valmistuma kvantarvuti kindlatele lahendustele üleminekuks. Põhiline muutus, mis CDOC2-ga toimub, on see, et krüpteeritud andmed ja dekrüpteerimiseks vajalik võti või võtmeosakud ei liigu sama teed pidi. Need hoitakse lahus. Nii et kui te kellegile nüüd CDOC2 tahate saata, siis krüpteeritakse samamoodi saadetav sisu ära ning seejärel dekrüpteerimiseks vajalik võti samamoodi krüpteeritakse saaja ID-kaardi avaliku võtmega ja laetakse üles võtmevahendusserverisse. Seejärel saadetakse krüpteeritud sisu teele, kas üle meili, laetakse kusagile võrgukettale või pilve ja saaja saab siis selle kätte. Nüüd uus meetod või selline teistsugune meetod
võimaldab kehtestada saatja poolt täiendavaid piiranguid, näiteks ajalisi, mis aja jooksul vastuvõtja saab neid andmeid lahti krüpteerida. Meil on vaikimisi praegu pandud aeg, mille jooksul Digidocis see on võimalik, aga seda saab ka nagu saatja poolelt muuta ja kehtestada näiteks kas või, ma ei tea, nädalane piirang. Kui nädala jooksul saaja ei ole seda lahti krüpteerinud, see on võimalik, see ei ole praegu vaikimisi lahendus, siis on võimalik sellist asja piirata. Nii, praegu on Digidoc kliendis vaikimisi endiselt krüpteerimisvorminguks CDOC1, kuigi kui tahate see vormingut muuta, siis saab teha ka CDOC2D. Tõsi küll, siis peate ka arvestama sellega, et võib-olla saaja ei oska seda vastu võtta või avada. Lisaks, CDOC2 tulekuga kaasneb ka pikaajalise säilitamise tugi, nagu me seda nimetame, mis tegelikult on lihtsalt andmete ümber krüpteerimine. Ehk siis pärast seda, kui te olete saanud CDOC2 konteineri, toimub nende andmete dekrüpteerimine ja seejärel on teil võimalik need uuesti salastada, aga seekord siis kas enda poolt valitud parooliga, krüptovõtmega või siis, ma ei tea, asutuse HSM-iga. Mida me tulevikult mitte ei oota, vaid planeerime, on nüüd oluliselt keerulisem teema, et nimelt me tahaksime, et inimesed saaks krüpteerida ja dekrüpteerida ka mobiil-ID ja smart-ID vahenditega, ehkki need otseselt vahendi poolest ei toeta krüpteerimist. Ja milles see seisneb? See seisneb selles, et seda andmete krüpteerimisvõtit ei saa mobiil-ID või smart-ID-ga krüpteerida. Ja seetõttu selle võtme levitamine on turvamata kujul olemuslikult ohtlik. Üks võimalik on siis sellise ühissalastuse või jagatud salastuse moel, kus see võti, mis on vajalik andmete dekrüpteerimiseks, jagatakse 3 üksteisest sõltumatu osapoole vahel. Sõltumatu on siin nagu hästi oluline. Need peavad olema sellised osapooled, kes on nõus neid servereid pidama, kellel ei ole omavahel alluvussuhet ja kes ei saa nagu üksteist käsutada. Sellisel juhul on tagatud, et seda võtit ei anna süsteemist välja võtta, 3 jupist kokku panna ja kasutada siis kusagilt kätte saadud krüpteeritud konteineri avamiseks. Nii et meil on väike praktiline probleem. Kes tahab hakata sõltumatuks osapooleks? Käsi püsti. Ma näen kätte merd. Aitäh teile!